Pem no muaj ib pab noj rau pem no thiab. Hmoob Viaj Nam noj su nyob rau tej qhov dej qhov zeb kuj txom nyem kawg thiab. Peb tus sab tid yog hluas nkauj na, tus nram no yog hluas nkauj thiab nws txaj txaj muag, nws npus qhov muag, thiab tus pem no yog hluas nkauj, ho tus hauv no nws muaj txiv lawm. Hmoob Viaj Nam kuj ua neej txom txom nyem noj tej zaub mov li no raws mej pom no, noj mov nrog nws kua txob thiab kuj muaj nqaij thiab. Cov no liab liab xyaw kua txob, cov no yog ntsiag na. Peb Hmoob Nyab Laj hu hais tias ntsiag tuav xyaw kua txob lawm.